Og velkomnir vallagestir og verið velkomnir á Akureyrarvöll á leik KA og BÍ Bolungarvíkur í 17. umferð Íslandsmótsins fyrstu þetta karla. Það eru stúlkur úr 7. flokki KA sem leiða liðin inn á völlin. Við byrjum á því að kynna gestana lið BÍ Bolungarvíkur að þannig skipaða númer 12 Filip Sanders, númer 4 fyrirliðin Hafsteinn Rúnar Helgason, númer 6 Kári Ásdalsson, númer 8 Nigel Kwasi, númer 9 Andri Rúnar Bjarnason, númer 15 Nikolas Jónsson, númer 16 Ólafur Atli Einarsson, númer 18 Matthías Jóhannsson, númer 22 Óskar Soega Óskarsson, númer 23 Orlando Esteban Bayona og númer 30 José Carlos Hermi. Figura á varamannabekk, gestana eru nr. 1 Davíð Arnarsson, nr. 5 Loic Ondo, nr. 11 Aron Spier, nr. 17 Þóran Jóhannovski, nr. 20 Daniel Ásgeirsson og nr. 24 Viktor Júlíusson. Þjálfari gestana eru Jörundur Áki Sveinsson og honum til aðstoðar eru Ásgeir Guðmundsson. Og þá alveg heimamanna í KA, nr. 23 Sladan Rajkovic, nr. 4 Viktor Guðmundsson, nr. 5 Karsten Smith, Númer 6, fyrirliðin Atli Sveinn Þórarinsson, Númer 7, Hallgrímur Mar Steingrímsson, Númer 8, Hanna Björn Steingrímsson, Númer 10, Asenni Búiniki, Númer 11, Jóhann Helgason, Númer 17, Ævar Ingi Jóhannesson, Númer 19, Stefán Þór Pálsson og Númer 25, Edin Veslía. Á varum bekk KA-manna eru nr. 1 Fannar Hafsteinsson, nr. 2 Baldvin Ólafsson, nr. 15 Gauti Gautarsson, nr. 16 Davíð Rúnar Bjarnason, nr. 20 Gunnar Örvar Stefánsson, nr. 27 Úlfar Valsson og nr. 28 Bjarki Þór Viðarsson. Hjálfari KA er Bjarni Jóhannsson, honum til aðstoðar er Túfa og liðstjóri er Dr. Petar Ivancic. Dómari þessa leiks er Þorvaldur Árnason og honum til aðstoðar eru þeir Vilhelm Adolfsson og Sveinn Þórður Þórðarson. Eftirlitsmaður KSÍ er Guðmundur Heiðar Jónsson og þá er okkur ekkert að vanbúnaði góðu gestir. Tökum vel á því á pökkunum. Góða skemmtun! Oh!
Thank you.
Thank you.
Mínar og dömur mínar og herra, leikmaður númer 19 fyrir KR, Stefán Þór Pálsson! Thank you.
Við minnum á sjoppuna, vallasjoppuna, til styrta stelpunum í Þór KFA. Það eru lóðheitar, volgar, pitsur í sjoppunni. Kíkja á það. Thank you.
Dómari! Hey, come on, let's go! Hey, come on!
Við munum áspyrða hafa KA